grup KBB baru nyampe di Pool Cimahi, Bandung tadi subuh jam 5. Saya melaporkan langsung. Di sini ada teman-teman dari grup KBB, ada Pak Sudaryanto dari Pool Cilegon, ini juga ada Pak Tatang. Ini Mas Gunawan. Halo Mas Gunawan. Ini Gendra. Cuacanya sangat cerah pagi ini di Pool Cimahi, Bandung. Ini teman-teman dari grup KBB yang menyempatkan waktu silaturahmi dalam rangka mau menyambut bulan suci Ramadan. Jadi kita Raman namanya Pak. ya tamat-tamat. Raman namanya. Ya, itu dia. Iraman rohani. Saya RBA melaporkan dari Pool Cimahi, Bandung. Terima kasih. Ini ada Kang Agung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebentar lah Pak, jalan-jalan ya. Insya Allah lain waktu ya.